үчүгэй баҕайы кэпсэтиитин түмүктээн эрэр. Биһиэни буллаҕына бу бүгүҥҥү кэпсэтиибит оҕону иитии, үөрэтии ньымата Алампа суруйбут айымньыларын драматургиятыгар, монологтарыгар эрэ диэмиэххэйин, уопсайынан поэзиятын, айар үлэтин таарыйыаххайын. Ханнык даҕаны омук сайдарын, өйө-санаата кэҥиирин төрдө, дьиҥ үөрэххэ эбии, бисээтэллэр суруйбут литературалара буолар. Аҥардас оскуола үөрэҕэ киһиэхэ сайдыыны биэрбэт диэн. Литература олох бары кистэлэҥин, көннөрү олоххо билбэти биллэрэр, көрбөтү көрдөрөр, онон өйү-санааны сайыннарар. Бу манан Алампа бу этиитигэр олоҕурдахха улуу уһуйааччыларбыт, убайдарбыт олор этиилэри маннык сүнньэ манна сытар дии саныыбын. Холобура эһи да сөпсөһөргүт буолуо. Хайа да омук бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥарара, санаатын этэрэ, толкуйдуура, бэйэтин историятын, культуратын билэрэ-көрөрө бу киһи, оҕо улаатан киһи хара буоларыгар толору киһи. Аай дириҥ өйдөөх-санаалаах буолуутугар сүҥкэн туһалаах буолар. Дьэ диэххэ Инньэ диэн туран бу Алампа театр ыстатыйатыгар театр диэн тугуй, кини туох туһалааҕый диэнигэр бастатан туран кини этэр: Театр киһи утуйбут кистэлэҥ санаатын уһугуннаран сайыннарар оскуола диир. Дьэ бу тула биһи кэпсэтиибитин оҕолору оҕону иитии, үөрэтии, такайыы туһунан кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Уонна бастатан туран тылы бүгүҥҥү экспертэргэ, бүгүҥҥү бу түһүлгэбит кыттыылаахтарыгар биэрэрбин көҥүллээн, ыччаты уонна дьиэ кэргэни өйүүр психологическай киин, практическай киин психологар Ольга Спартаковна Дьяконоваҕа. Ольга Спартаковна, Баһаалыста. Киирбит да көрөр. Кини тааттатааҕы так Манна эмиэ киллэрэ бу моторун. Сал ожиданиевтан тоҕо. Эти баттан ис бар. Эп Ольга Спартаковна холбоннун да, баһаалыста. Ээ, дьэ, үтүө күнүнэн, Ольга Спартаковна. Включай звук. Мгм. Эп, Ольга Спартаковна, Валентина Семеновна, здорово. Валентина Здорово. Семеновна, этэр. Уолбуттаах. Куоракка балыыһаҕа табын бу. Ээ, сөп. Кытаат ыаддьыма. Бу манан холбоммут да. Ото бэйэтэ холбуура бу. Так, Галина Ивановна киирдин да? Галина Ивановна Полускина. Тун киирдим аха. Галина Ивановна баһаста хаҕалыыгын да э? Мин саалыбын да. Хаҕалаа. Хатара Ольга Спартаковна бу зубуга холбонон биэрбэтти. Да. Мин Мин хадыр мин хаҕалыыбын. иккиһин эрэ Аким Валентина Ивановна эт эт. Аа, чэһэ, мин аҕалыым дии. Сөп. Уопсайынан бу тэрээһин баар буолбута наһаа үчүгэй биһи татларга бу маннык ситимин быспакка уопсайынан бара туруохтаах. Онно былаана учууталлар эрэ буолбакка уопсайынан кэнники рабочай дворецтар да дьоннор киирэллэрин курдук үлэ барыахтаах дии. Былаан быһыытынан Мин былаана бу Алампаны үөрэтиигэ маннык диэн санаалардаахпын. Алампа түгэх санаатын аһаа улахан, айымньытыгар көнөтүнэн ааҕыллыбат. Ону оҕону аан бастаан Алампа хайа да айымньытын түгэх санаатын токкуйдуур буоларыгар үөрэтиэххэ наада дии саныыбын. Ол иһин баллаана холобура таптал уонна ити олоҕу оонньуура диэн драмаларыгар тугахха болҕомто уурабыт, резонер образка. Барытын быһааран бараммыт, айымньыны ааҕыам иннинэ резонер образ диэн тугуй диэн анааҕа киллэ быһаарабын, оҕолорго үлэтэбин уонна ыллаана ити резонер образ эппит тылларын холобура дьиэҕитигэр устан кэлиҥ уонна токкуйдаан тоҕо маннык эппитэ буолуой диэҥҥэ улахан болҕомтону уурааччыбын. Холобур, күлүк. Сыанабыл күлүк хаамаайы киһи ол гынан баран бу буола турарга барытыгар сыанабыл этэ сылдьар дии. Онтон бу баһамньы буолла төбөтүнэн ыйдьар киһи курдук. Ол гынан кини этэригэр туох эрэ баар диэн оҕолору токкуйдатабын, тоҕо инник киирэ буолуо диэн. Ону ити кинилэр Уйбааҥҥа наһаа сөптөөх сыанабыл биэрдэ диэннэр туохтааччылар Уйбаан иһигэр наһаа элбэҕи бааһы киирбит быһыылаах диэн дьон сөбүлээбэт киһитэ оччото суох майгылаах киһи диэн курдук ити драмаларын ылар буоллахха. Онтон былаана холобура хоһооннорун элбэхтаахтарын кэллим мин отучча сылы быһа. Онон аар төрөөбүт дойдуттан аҕалаан аахтарабын уонна Алампа хоһоонноро ньиргиччи ааҕыллар хоһоон уоҕун кэриэтэ. Иэйиилээхтик уонна уоһу иһинэн ааҕыллар. Холобура, өлбүт киһи диэн ньиргиппэккэ баттаргын өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук. Итини таба тутан аахтарар буоллахха уонна тоҕо итинник ааҕыллыахтааҕын быһааран оҕоҕо өйдөтөр буоллахха, биһиги Алампаннан оҕону иилии кууһан ылабыт. Аны холобура ити халыҥ хоһооннорбут дии. Миигин тоҕо ыллаппаккын? Ыллыы ээ, ыллыы диэн холобура итиннэ буоллаҕына, миигин тоҕо ыллаппаккын диэн буолбакка, көрдөһөр курдук аргыын наллаан уонна кырдьык даҕаны бу Дуунньатын эмиэ буруйдаах курдук сананан олорон ити барыта Дуунньатыгар анаабыт хоһоонноро буоллаҕа дии. Ону бу кинилэр олохторо наһаа маннык оттон туох диэххэ сөбүй Алампа айар куттаах киһи буоларыттан, Алампа нүһэр майгылаах киһи буоларыттан бу холобура Дуунньата эмиэ ыарырҕатара ити хоһооннорго бэриллэр курдук диэммин көрөбүн. Ата бу хоһооннорун тылларыгар Дуунньатын наһаа таптыыр. Ол гынан баран мин бэйэм дьахтар быһыытынан санаан толкуйдаан көрдөххө, Алампалыын олорор сүрдээх ыксыыбын. Алампа улуу өйдөөх киһи уонна холобура атыны толкуйдуура, атыны быһаарара, санаатыгар тута сылдьара сүрдээх ыарахан буолан, холобура били Дуня киниттэн ити барыыта онно эмиэ мин Алампаны буруйдаабаппын гынан баран, холобура инник айар итинник улахан улуу өйдөөх киһини кытта сөп түбэсиһэн олорор эмиэ ыарахаттардаах буолуон сөп эбит диэммин. Ол эмиэ хоһооннорун матыыбыгар, хоһооннорун ис хоһоонугар көстөн Кэсэннэргэ булугу аҥаардас куораччыты да ылан көрдөххө көрөр. Холобура, итиннэ кэтэх ханаатыгына туох. Дьэ бу ыстапханаах дьаҥ туһунаннары туохтан көстөрүй диэн оҕолотто ыйытааччы бастаан ааҕан иһэн ону кэллэ дьэ тиэргэнэ суох быһылаах, дьиэтин таһа кубус-кураана ааҕыйын диэн. Дьонтон өссө өссө диэммин били боппуруос биэрэммин туох өссө баар олох өйдөөн көрүҥ диэн. Ону биир эмэ оҕо этээччи. Ити үөһэ оһохторуттан таххар кыым өрө көтөн барбакка тоҕо аллараа түһэн имэрийэн иһэр. Итинник курдук символ бэлиэлэр Алампаҕа сүрдээх элбэхтэр, ону холобур Алампаҕа үөрэтэри, Алампаны үөрэтэри итиннэ улахан болҕомто уурдахха, мин саныахпар, оҕоҕо ордук тиийимтиэ уонна бу киһи толкуйун, толкуйун курдук толкуйдуурга оҕо үөрэнэ сатыа дуу диэммин саныыбын һэ. Аны биир өттүнэн буоллаҕына туох наһаа онно этэрин былаакки туох диэн этэбин ити монологтарын ахтарыы диэн. Мин онно кыайарым буоллар ити резонер образтар монологтарын ахтарыам этэ. Дьиҥ сыанабылы биэрэр курдук. Холобура, баһымньы тылын, баһымньыны дьэ оонньууларын көрөөччүбүн уонна астынааччыбын аҕай. Кини сүрүн айымньы ис кута этилэргэ сылдьар диэн уонна күлүк сыанабыла. Холобура, былыт быыһынан күн хаһан эмэ тыгыаҕа. Онно эн хараҥаны күлүккүбүт дьэ олоройоҕун диэн этиитэ баар дии, этилискэ. Итинник курдуктарын холобура наһаа үчүгэйдик оҕону уолаттары аахтара үөрэтэр киһи кырдьык даҕаны толкуйдарыгар, бэйэлэрин олохторун туһунан толкуйдарыгар туох эмэ киириэтэ диэн саныыбын. Онон дьэ Алампаны иэйэн-куойан, чахчы олох оҕо дууһатыгар киирэр гына үөрэттэхпитинэ, биһиги холобура олох туһунан толкуйдуур дьон иитэн таһаарыахпыт диэн саныыбын. Дьэ, анаабын түмүктээтим. Э, Валентина Ивановна, дорообо. Э, дорообо, махтал, махтал. Эти үчүгэй баайа этии буолла. Кыдьык Алампа ити үөрэҕэр кини айымньыларыгар бу алампаветтар чинчийиилэрин даҕаны көрдөххө, аахтахха, олор этэллэр Алампа олоҕо бэйэтэ үөрэх, Алампа айымньыта үөрэх диэн. Э, дьэрэ, инньэ диэн тураммыт дьэ Ольга Спартаковна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Ити компьютерым моһуктууруттан холбоммоккун. Телефоммунан киирдим һэ. Поэзияттан барыта кэриэтэ олоҕун кытта быһаччы сибээстээх. Налогтарын хоһоонноругар көрүөҕүн. Поэзия буоллар уйулҕа да тыл да үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн өттүн иэйиитин нөҥүө дьайыыта улахан. Манна оҕо да улахан да киһи сиэрдээх быһыыта, киһини киһи оҥорор таһымнар суолталара күүстээх. Фантазия, абстрактное мышление, дьүһүйэн сайдар. Саҥата логопедическай өттүнэн Ольгаҕа хабаастын. Холбоор инне. Ольга Спартаковна хаҥан баран хаалла. Онно бу. Ой, Дьэ кэллэ. Аха, дьэрэ. То уопсайынан булаҕына улаха бу оҕону иитиигэ суолтата бу оҕо эппитин курдук фантазията абстракт дьүһүйэн көрөрө барыта сайдар эбит. Ону тэҥэ оҕо саҥарар саҥата логопедическай өттүнэн интонар саҥа ритмэ, ол эбэтэр тэтимэ барыта сайдар. Сиэрдэй куһаҕан диэн араарыыта бу ааптар суруйуутуттан быһаччы тутулуктаах. Ол иһин ааптар олоҕо, санаата, олорон ааспыт бириэмэтин, кэмин дьайыыта кытта барыта эмиэ сибээстээх. Хоһооҥҥо ааҕыы техникатын нөҥүө айыы сайдар. Онтон наизусть үөрэтиигэ логическай эрэ буолбакка, уҥа полушариебытын кытта мэйиибит үлэтэ барыта үлэлиир эбит. Оҕо кыра эрдэҕиттэн элбэх хоһоон билэр буоллаҕына, кинээҕи олоҕор тулалыыр эйгэтигэр быдан сайдыылаах, билиилээх-көрүүлээх буолар. Манна эттэххэ буоллаҕына эпитеттар, тэннээн көрөр дьоҕура, метафоралар бу барыта күннэтэ сайдар уонна эбиллэн иһэр эбит. Хоһоонноллор дии билэрбит курдук иитэр хоһооннор, сиппит хоһооннор улахан дьоҥҥо, лирика ол эбэтэр иэйии хоһоонноро уонна таптал хоһоонноро. Холобур, булаҕына Алампаҕа сурук хоһоонун манна монологпутугар буоллаҕына аҕатыгар ананар сөп. Бу сурук буоллаҕына кыһалҕаны таарыйар аҕа уонна оҕо сыһыана буолар. Манна ааптар ис сүрэҕэр сөҥөн сылдьыбыт санаатын, иэйиитин аҕатын туран сатаан эппэтэх санаатын сурукка тиспитэ көстөр. Бу монолог ханнык баҕарар киһиэхэ чугас буолуон сөп, ону тэҥэ обургу оҕолоох буолар эбит. Холобур, биһиги сатаан эппэтэх санаабыттын бу психологтар, уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сурукка тистиэммит сүбэлээччибит. Бу сөҥө сылдьыбыт санаатын барытын кини сиһэ маннык босхолонор уонна соһо сылдьыбат эбит сөп. Онтон Алампа бэйэтин эмиэ ис туругун уоскутуммут уоскуппут уонна элбэҕи ситиһэр санаатын тохтоппотоҕун тугар көмөлөөх буолар. Аҕатын эмиэ өйдүүр, ол быыһыгар кини бириэмэ уларыйыыта, үөрэҕи батыһыыта уонна сайдыыны экирэтэрэ эмиэ көстөр. Сөп. Алампа Аттыгар оттон дойдутугар таптала лээх буолара эмиэ туойар. Саха тыла уустук ол эрэн кэрэтик иһиллэрин билбит, умсугуйбут киһи тылынан суруллубут хоһооннор хас биирдии киһи ис туругар улаханнык аахсыллыбат. Ол курдук Алампа хоһоонноро саха аймах, саха ырыата буолаллар. Онтон туохтан диэн хоһоонун көрдөххө, манна монолог санааҕа ылларыы буолар. Манна этэргэ дылы киһи хайдах эрэ олорон эрэ маннык ахтахана онтон дьэ кэтүйдүк ол баттаппытын барытын ыраастаан ылар барытын алгыстаан ылар диэн син миигин хаххалыыр хара санаа халбарый күлүктүүр күтүр санаа күрэн бат. Бар, ынчыктыыр ыар санаа ыгылын, санаарҕатар саппах санаа сайҕан диэн алгыстанара көстөр. Эп ону манныкка холобура ыгылыйа сылдьар санааҕа түбэспит дьоҥҥо холобур наһаа суолталаах хоһоон буолар эбит. Обургу оҕолорго сөп эбит как терапия дии. Дьатыҥыттан тахсыбытым хоһооҥҥо холобур ааптар бэйэтин силигилээн тахсыбыт иитиигэ ылар буоллахха ханнык оҕоҕо тутулуктаах. Эп холобура социальнай таһым диэн иһин биир баар барытыгар холобура тот оҕоҕо үөрэппитин олох атын буолар кини таһаарыыта восприятие уонна подача Искэр ол ону аһарыннаххына, дьэ ол кырдьык быдан тоҕоостоох уонна кини ылынымтыалаах буолар эбит. Ол иһин буоллаҕына, бу холобура кыаммат элбэҕи ылыныан сөп хоһооно буолар. Мин даҕаны ситиһиэхпин сөп эбит, мин да кыайыахпын сөп эбит, мин даҕаны маны эмиэ бэйэбин көрдөрүөхпүн сөп диэнин эмиэ туһаайыахха сөп. Тыыбын хоһоону холобура ылар буоллахха, бу манна кини бүтэһик түгэх оҕус туохтарын дьахтарга ылыммытын ылан кэбиһиэххэ сөп уонна оҕоҕо үөрэтиэххэ сөп эбит. Эп тоҕо диэтэххэ кини олоххо тапталы, бу тулалыыр эйгэҕэ кини күнү уруйдаан көрсөрө эмиэ көстөр. Эп уонна чэпчэки оҕус оччото оҕолоругар эмиэ үөрэтиэххэ сөп эбит. Эп уонна буоллаҕына кини позитивнай нотаҕа туттуллар. Онтон буоллаҕына биир бэйэм сөбүлүүр хоһоонум буолар, холобура, уйулҕаҕа быдан чугастуу диэбиттии хайыыбын, холобура, куобаҕы, кииһи, балыгы, барааны, хотойу, кутуйаҕы, бөрөнү, бөтүүгү, улары, оҕуһу, эһэни, киһини барыларын наардаан, бииргэ дьиэлээн, ойбонтон уулатан ороҥҥо утутан, олоххо олордон биир аһынан минньигэһиргэтэн, бииргэ иитэр биллибэт, бары тус-туһугар иннилэрин истэрин саныахтара, илин былдьаһыахтара, киирсэн барыахтара диэн алам бу хас биирдии хоһооммутун бу дьүөрэлээн ыллахха, оҕоҕо талар буоллахха, үөрэтэр буоллахха, кини сөп түбэһиитэ ис туругар уонна кэмигэр түгэнин эмиэ сөпкө туһаныахха наада буолар эбит. Онно буоллаҕына бу манна хаамай биһиги туохха үөрэтэбитий уонна тугу үөрэтэбитий диэҥҥэ хоруйдуур буолуон сөп. Оччотор биһиги холобура бу туох өттүтүнэн төрпүт да буолан тутал да иитээччи да буолан туран ылар хоһооннорбут эмиэ ис хоһоонун көрөн дьүөрэлээн оҕо ис туругар түбэһиннэрэрбит ол улахан кыайыы буолар эбит. Тоҕо тиһин махтал. Баһыыба Ольга Спартаковна. Дьэрэ, бүгүн биһиэхэ элбэх бу Алампа аатынан оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит, биһиги бу Тааттаҕа буолар, республикаҕа буолар тэрээһиннэрбитигэр уус-уран ааҕыыга илиилэрин араарбакка үлэлии, айа-тута сылдьар Христина Ефимовна, Ульяна Григорьевна киирэн олороллор. Дьэрэ, баһаалыста, тылы олорго биэриэххэйин, үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо. Христина Ефимовна холбоон биэрэ. Христин, вот. Дьэрэ. Аха, дьэ, дорооболору. Дьэрэ. Биһиги бу Алампаатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыттан Дьулуур диэн уолаттар уолаттар эрэ буолбакка, кыргыттары эмиэ хоһооҥҥо хоһоону уус-уранааҕыга үөрэппиппит оттон мин уонча сыл буолла. Уонна оттон бастакы улахан выпускпутун иккис кылаастан ыла саҕалаан Ульяна Григорьевна, Саргылана Григорьевна бэйэлэрин кылаастара оччотооҕуга начальнай кылаас эрдэхтэринэ үөрэппит оҕолоруттан саҕалааммыт үөрэтэн уже бүтэрдилэр. Итилэрбит инньэ гынан билигин биһиэхэ бастакы выпускпут бүтэн, уже улахан оҕолорбут суохтар. Уонна хаамай кыраларбыт биһиги бэйэбит үөрэппит оҕолорбут быйыл Людмила Аркадьевна уонна мин үөрэппит оҕолорум быйыл 11 буоланнар эмиэ экзаменнээх буоланнар туох баар туохтара барыта бүтэммэ бүтэр буолан улаханнык ыксалатыбыт диэн оттон аһаҕастык этэбит уонна билинэбит уонна оттон маннык пандемия кэмигэр оннук да буолуохтаах диэн. уонча сыл устата биһиги сүрдээх элбэх улахан тэрээһиннэргэ сылдьан, оҕолору ааҕарга үөрэттэн, ити бэйэбит Алампа аатынан оскуола буоларбыт быһыытынан Алампа аан бастаан биһиги саҕалыырбытыгар, сүбэлэһэрбитигэр хантан, туохтан саҕалыыбыт диэммит сүбэлэһэммит биһиги бэһиэ буолан саҕалаабыппыт уонна оннук сылдьабыт. Саргылана Григорьевна Васильева, Елена Николаевна Кондратьева, Людмила Аркадьевна Николаева, Ульяна Григорьевна Егорова уонна мин буоламмыт. Уонна онно сөбүлэспиппит, биһиги туохтан саҕалыыбыт диэн. Уонна оттон бары биир түмүккэ кэлбиппит, Алампа аатынан оскуола буоларбыт быһыытынан Алампабытыттан саҕалыыбыт диэн. Инньэ гынан кыра кылаастан саҕалаан ити дьүкүйүү буоллун, улахан кылааска тиийэ Алампа айымньыларын хайаатар даҕаны оҕолорбут үөрэппиттэрэ, үөрэтэллэр. Аан бастакынан бу Алампабыт диэнин биһиги туох диэнтэн саҕалаабыппыт күндэлэс күн күлүмэ диэн ити дьүһүйүү оҥороммут эмиэ дьохсоҕоҥҥо буолар оччолорго дьохсоҕоҥҥо эрэ буолар этэ начальнай кылаастарга онтон саҕалаан кыттаммыт дьэ салгыы баран онтон бары билэрбит курдук республикатааҕы көтүөххэ үрдүккэ хотуйдуу кэлбитэ ол кэнниттэн регионнааҕы эрчим туора күөлааҕылара кэлбиттэрэ итиннэ барытыгар биһиги уолаттарбытын оҕолорбутун кытыннараммыт оттон мин туох эрэ түмүктээх курдукпут оттон ол биир түмүкпүт буоллаҕына 2016 сыллаахха биһиги оҕолорбут Казахстаҥҥа аан дойдутааҕы фестивальга оҕолор фестивальдарыгар баран лауреат буолан Наһаа үчүгэй ситиһии этэ. Уонча сыл үлэлээбит үлэбит түмүктээх курдук буолан, билигин улахан оҕолорбут ким армияҕа сылдьар, ким үөрэххэ сылдьар уонна онно баран кэлбит оҕолорбут икки оҕобут Казахстаҥҥа тиийэннэр устудьуоннуу сылдьаллар. Оннуттан билигин кэпсэттэхпитинэ этэллэр, биһиги иннэ ити фестивальга барбатахпыт буоллар, биһиги Казахстаны билиэхпит суох этэ, Казахстаны сатаан тиийиэхпит суох этэ диэннэр олох наһаа үчүгэйдик билинэллэр. Онон оттон этиэххэ наада бу хоһоон хоһооҥҥо ааҕыыга үөрэтии, уопсайынан маннык ааҕыыга үөрэтии оҕону оҕоҕо төһөнөн эн кэҥээн ыырыҥ ыраатан иһэр, оччонон оҕо хараҕа арыллан, көрөрө кэҥээн, билэрэ элбээн диэбит курдук оттон оҕоҕо суолталаах диэн түмүккэ кэлэммит билигин оттон күрүмнээн биһи начальнай кылаастарга бэйэбит үөрэппит оҕолорбут улахаттарга билэр буолбут. Онон бэйэ үөрэппитэх буоллаххына үрдээх ыарахан эбит, онон эмиэ билинэбит, ол иһин билигин начальнай кылаастарбытыгар ким кытта дьарыктана сылдьабыт. Уонна оттон ол биир үлэбит түмүгүнэн буоллаҕына буолуон сөп холобур бу биһиги былырыын этэги иллэрээ сыллааҕыта бу Алампабыт туохтарынан айымньыларынан бары билэбит били былыр биһиги оҕо эрдэхпитинэ туллук туллук доҕоттор диэн 12 хоһоон киирбит кыракый били кинигэтэ баар этэ хоһооннордоох Ону бука барытын манна бу 12 хоһоону эмиэ бары үллэстэммит, үлэлээн, ырыттан, кини манна туохха, кимиэхэ хоһооннорун анаабыттын, барытын буламмыт, ону таһынан туохтааммыт быһаарыы тылларын быһааран, ритми, ритматын барытын көрдөрөн, туох баар ону таһынан оҕолорго сөптөөх бу хоһоон ааҕан баран ханнык ыйытыылары биэриэххэ сөбүй диэн ыйытыылардаах, сорудахтаах, бу курдук биһиги көмө босуобуйа диэн учууталларга таһаарбыппыт. Онтуйбутун оттон оччолорго Ньурбаттан, куораттан кытта үөһээ Бүлүүттэн кэлэн сылдьаннар, олох наһаа үчүгэйдик былдьаһыгынан илдьэ барбыттара. Бэйэбитигэр билигин олох ахсаннаах олоробут. Маныттан биһиги түгэн көһүннэр эрэ үөрэтэрбитигэр кылааспытыгар даҕаны, бу оҕолорбутун даҕаны үөрэтэрбитигэр даҕаны сөп түбэһиннэрэммит Алампабыт айымньыларын хоһооннорун оҕолорго аналлаах хоһооннорун куруутун Ити курдук уоннаттан уһуннук киһи эппэт, уопсайынан киһи маннык оҕону ааҕыыга үөрэттэхпинэ, оҕону уопсайынан итинник дьарыктаммыт бөлөҕүнэн ааҕыыга дьарыктаммыт оҕолор өй-санаа уонна сиэр-майгы өттүнэн оттон түмүктэрин үрдээх үчүгэй буолар эбит диэн түмүккэ кэлэ сылдьабыт. Коллективка үчүгэй киирэллэр, үлэҕэ ситиһиилээх үлэҕэ тардыһаллар диэбит курдук уонна оттон коллектив саамай главное коллектив иннигэр били оҕо коллектив иннигэр толлугаһа суох тахсар. тахсан ааҕа, саҥара, кэпсэтэ үөрэнэр, үөрэнэр диэн оттон түмүккэ кэлэбит уонна атын оҕо санаатын эмиэ бэйэтэ бу коллективыгар баар оҕотун санаатын истэ, ырыта үөрэнэр. Сэнэн бары өттүнэн бу Алампа айымньытын нөҥүө оҕону уус-уран ааҕыыга уһуйуу, дьарыктааһын сүрдээх интэриэһинэй, туһалаах диэн наадалаах диэн оттон кэлэн олоробут. Уонна оттон ити Валентина Семеновна этитин курдук оруобучча дьоҥҥо Алампа хоһооннорун ааҕыы буолбут иһинэн саамай ити биир тутуһар хаһан даҕаны били Санаайа эмиэ этэритэ Алампа хоһооно хаһан даҕаны кини күүскэ киһи киниэнэ кини бэйэтин олоҕун, ыар олоҕун, дьаһабын көрдөрөр уоннаттан ити эмиэ Семеновна этиитин наһаа үчүгэйдик олох истэн олордум, күлэх санаата, толкуйа ити барыта хайда эрэ хоһоонноругар бэриллэн кини хоһоонноро хаһан даҕаны тутуһа сатыыбыт уонна оттон ол биир күнүгүнэн бу күһүн куйаар ситиминэн Боробулга Алампабыт төрөөбүт күнүнэн куйаар ситиминэн үлэ хоһооннообутугар улахан күүстээх улахан конкурс буолбута. Ол конкурс эмиэ буолбут уола Анатолий Павлов наһаа элбэх үһүс миэстэни ылбыта. Төрөөбүт дойду ахталҕанын онон кыра да буоллар ситиһиилээхтик үөрэбит уонна алампабыт айымньыларын салгыы Сөп. Ага, Христина Ефимовна махтал. Тэрэ Христина Ефимовнаны бу истэн олорон бэйэм төрөппүт быһыытынан олуһун диэн үөрэбин, оҕом эһиэхэ дьулурга сылдьан дьарыктаммытыттан уоннаттан бу билигин демонстрация көрдөрүөм Айсен көрдөспүтүм бэйэн санааҕын баһаалыста ыыт диэммин. Аны дьэ билин көрүөххэйин. Экономический колледж хас курсай? Иккис курс. Иккис курс студиона. Бу бүгүн бэйэтин бу бөлөххө уус-уран ааҕыы бөлөҕөр сылдьыбытыгар, онно дьарыктаммытыгар киниэхэ тугу биэрдэ диэн. Мин Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын 19 сыллаахха бүтэрбитим. Ахсыс кылаастан Дьулуур уус-уран ааҕыы куруһуогар сылдьыбытым. Студент буолан үөрэнэрбэр туһалаата. Ол курдук Дьулуурга сылдьан коллективка биир тылы булууга, бэйэ санаатын Көстөр да? Көстөр дуу? Көстүбэт. Көстүбэт. Аан көстүбэт. бар. Ой, звуга эрэ диэн. Билигин көрдөрүө. Аатыр иһиллэ, доктор, аатыр иһиллэ. Ой, бырастыгына билигин холбоппут. Көһүннэ да уол? Көһүннэ, көһүннэ. Кэллэ. Хайа, Паша ханна эрэ бардыбыт Ото мана хабан кэбисэ. Бакай отмены. Хаҥара турар дуһуохту. Ой, тохтон. Плай диэн буолгутун. Тохтон аха билигин. Ыҥырабын да айсыаны. Мантан тахсан бардыбытча буол. Иэдэ. Бэйэбит бу зуммутуттан тахсан баран хааллыбыт аны. Наказание. Көстөҕө те бааргыт. Зумҥа бааргыт, зумҥа бааргыт. Экраммытыттан таҕыстыбыт. Просто ити туоххутун видеота холбоон, уонна үчүгэй баҕайытык аудиота иһиллэр этэ дии, аудиотын истиэххэ, санаатын этэрэ аудионан иһиллэрэ үчүгэй. Холбоон билигин. Туга эрэ баттанан хаалла. Барахсаттар куйаар ситимин нөҥүө бу дьэ араан мантан тахсан хааллыбыт айсын баһалта. Бу демонстрация экрана Бара турар батты да? Аха, бу көстөн. Биһи көстөбүт. Вы в прямом эфире бары көрө олоробут. Уол сириэ көстөр только хамсаабат хаҥарбат эрэ. Бу улахан экраны Zoom видеоны кыайааччыта оһох кыайбата болу. Экраммытыгар бэйэбитин көрдөрөхпүтүн наада. Итини аха. Кэллэ да. Кэлин барда. Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын 19 сыллаахха бүтэрбит. Ахсыс кылаастан Дьулуур уус-уран ааҕыы куруһуогар сылдьыбытым. Студент буолан үөрэнэрбэр туһалаата. Ол курдук Дьулуурга сылдьан коллективка биир тылы булууга, бэйэ санаатын сөпкө тиэрдиигэ, сөптөөхтүк саҥарарга үөрэнэрим олохпор күүс-көмө буолар. Дьулуурга дьарыктаммыппынан киэн туттабын, учууталларбар махтанабын. Дьэ ити курдук бэйэтэ көстүбэтэр даҕаны хаҥатын иҥэтин иһиттибит. Учууталларыгар махтанна, уһуйааччыларыгар махтанна. Бу холобура ахсыс кылаастан дьарыктаммыта дии. Ахсыстан кэлбит. Ахсыстан дьарыктаммыта ахсыс, тохсус, онус, уон биирис оскуоланы бүтэриэр дылы буоҕа түөрт сылы быһа бу уус-уран ааҕыы студиятыгар дьарыктанан, уһуйуллан, бу билигин иккис курс студиона буолан туран бэйэтин санаатын эттэ, тугу биэрбитэ диэн. Манан даҕатан эттэххэ, бу биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит сүнньэ туох буолуохта? Биһи бүтүүтүгэр бэйэбит санаабытын этэргэ бу оҕону саха классиктарын Улуу Алампа, Өксөкүлээх, Ойуунскай, Неустроев улуу классиктар бэйэбит суруйааччыларбыт айымньыларыгар уус-ураннык аахтарыы, үөрэтии бу оҕо олох киэҥ суолугар тахсарыгар, киһи, киһи буоларыгар, өйө-санаата сайдарыгар кылаатын тугун дииллэрий? Укулаатын. Дьэрэ. Сөп, халгыы тылы биэрэбит дьэрэ. Тыыннаах тыл өрөспүүбүлүкэтээҕи бырайыак авторыгар Галина Ивановна Полускинаҕа, Лука Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччытыгар. Бу Галина Ивановна бу куонкурсу ыыппыта ыраатта. Элбэх баай республикаттан оҕолор кэлэллэр, онон дьэ бу үлэлии-хамсыы сылдьар киһи санаатын опытынан үллэстиэ дьэрэ. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу кэпсэтии кыттыылаахтара барыгытын бастатан туран бу эҕэрдэлиибин маннык улууспутугар үчүгэй баҕайы улуу суруйааччыбытыгар Анемподист Иванович Сафронов Алампаҕа аналлаах тэрээһини ыыта сылдьаргытын кыттыылаах эҕэрдэлээн тиэрдэбит. Онтон кэпсэтиигэ бэйэбин үлэстэхпинэ, холобур, бу тыараһаҕа этиллибитин курдук, Валентина Федосьевна эппитин курдук, үһүс төгүлүн тыыннаах тыл диэн ааҕыы күрэҕэ быйыл ыытылынна. Куонкуруспут оттон сыл аайы иһин туоҕун кэҥээн иһэр. Биһиги куонкуруспут уратыта диэн оҕолор проза жанрыгар, ол эбэтэр кэпсээни ааҕыыга кэпсээн ааҕыытынан кытталлар бу куонкуруска. Онон туох Чахчы бу этиллибитин курдук эрдэтээҥҥи бу Валентина Семеновна, Ольга Спартаковна эппиттэрин курдук кинилэр этиилэрин наһаа үчүгэйдик иһиттим уонна сүрдээх үчүгэйдик киэҥник ырытан биэрдилэр дии санаатым. Биһи буоллаҕына бу Анемподист Иванович Софронов айымньыларыттан инникитин куоратчыт диэн айымньыны үлэлии сылдьыбыппыт. Холобур, мин лично бэйэм биир ол куоратчыт кэпсээнин оҕоҕо монолог быһыытынан аахтара сылдьыппыт 2019 сыллаахха бастакыбытын онно тэрийэрбитигэр ити айымньыттан бүтүннүү айымньыны буолбакка быһа тардан аахтарбыппыт сөп. Оннуттан бу улуу классик суруйааччыларбыт айымньыларыттан Неустроевтан да ааҕаллар оҕолор, Ойуунускайтан ааҕаллар, сыл аайы Ойуунускайтан элбэҕи ааҕаллар холобур дии. Онно бэлиэтээн көрдөххө, биһиги улуу классик суруйааччыларбыт Тыллара-өстөрө олох ураты, холобур, атын суруйааччылартан. Уустук диэххэ сөп дии. Бу биһи билигин күннээҕи олохпутугар туттубат тылбыт наһаа элбэх, билбэт тылбыт наһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына оҕолор айымньы ис хоһоонун били оҕоҕо үөрэтэргэ аан бастаан ааҕыы читка оҥорон бараммыт ырытыахха наада хайаан даҕаны. Оҕо айымньы ис хоһоонун толору өйдөөтөҕүнэ, кини ылыннаҕына биирдэ тиэрдэр сыанаҕа кэпсииригэр чопчу. толору арыйарыгар хайаан даҕаны оҕоҕо ырытан биэриэххэ наада дии саныыбын сөп. Уонна буоллаҕына уустук тылларын өйдөтөн биэриэххэ наада. Туох диэн суолталаах тыллар буолалларын оҕолор өйдөөбөттөр. Биһи бэйэбит улахан да дьоннор ону сороҕун билбэппит дии. Ол уустугар онно сытааччы, сытааччы көрсөөччүбүт, холобур, бу улуу классик суруйааччыларбыт айымньыларын тыла-өһө чахчы баай, бу сахабыт тылын сүөгэйин сүмэтин барытын кинилэр бу иҥэринэн сурукка-бичиккэ тиспит буоланнар, биһиги бары да билинэбит, билигин биһи сахалыы тылбыт сүрдээҕин сыыһырда. Үгүстэр, үксүбүт оттон биһи бэйэбит улахан да дьоннор күннээҕи саҥарарбытыгар элбэхтэ нуучча тылын туттабыт, киллэрэбит, нууччалыы тылы кыбытан саҥарабыт, ыраастык сахалыы саҥарарбыт аҕыйах. Онон буоллаҕына бу биһиги бэйэбит билбэппит буоллаҕына оҕолорбут өссө ыарырҕаталлара биллэр буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу классик суруйааччылар айымньыларын үөрэтэрбитигэр хайаан даҕаны күүстээх улахан ырытыыны оҥоробут. Бу айымньы ис хоһоонун ырытан, илдьиритэн оҕоҕо тиэрдэн биэрэбит. Онтон бу куораччыт диэн айымньы мин чопчу өлүлээбит эрэ буоламмын, холобур, атак хоһооннорун иин ааҕааччылар хэп оҕолор. Оттон чопчу бу куораччыты кытта үлэлээбит буоламмыт, бу кэпсээн наһаа дириҥ суолталаах дии саныыбын. Ол курдук буоллаҕына кини бу проблема, куораччыкка көстөр проблема урут даҕаны, билигин даҕаны баар, вечная проблема баар буоллаҕа дии. Ону били оҕо бу проблема ханнык эрэ киинэҕэ даҕаны баар, билигин көрөбүт аныгы көрөр киинэлэрбитигэр да баар, кэпсээннэрбитигэр да баар, нуучча айымньыларыгар баар. Бу наһаа улахан мэлдьи хаһан да суох буолбат мин көрдөхпүнэ проблеманы туруорбут Анипадис Иванович Софронов бу куораччы диэн айымньытыгар. Ону оҕо оҕоҕо тиэрдэн бу оҕо маны бу хайдахтаах курдук кини аҕалара куоракка киирэн кинилэргэ төһөлөөх үчүгэй дьэ бу уолум миэхэ кур аҕалыа, кыыһа миэхэ былаат аҕалыа дии оҕолор кэтэһэр эрэнэр санаалара, ол онно кинилэр көрөр-истэр харахтара, ону барытын били монолог ааҕар оҕо олох били артыыс курдук театр одного актера курдук били хайыыр дии кэпсиир. Ол иһин бу кини били оҕолору оҕо курдук хаҥараан, оҕо хайдах курдук кэтэһэрин көрөн, истэн, туттан-хаптан турарын. Онтон бу киһи бу Ыстапаан холобур куораччыт куоракка киирэн хайдах курдук бу дьэ аһыы утаҕы амсайан барытын орто дойду олоҕун умнан диэбиккэ дылы туох баарын барытын онно сүүттэрэн кэлэн иһэригэр хайдахтаах курдук кини кэмсинэн, суланан дьэ бу кэлэн иһэн чахчы бу үөлэһиттэн бу кыым атаххан төттөрү түһэрин бу Валентина Семеновна Шөбати бэлиэтээн эттэ дии. Ол иһин бары наһаа үчүгэйдик кини бу кырдьык хас биирдии символлар Аниподис Иванович айымньыларыгар наһаа үчүгэйдик оччотооҕу ол проблеманы барытын сытырхатан биэрэллэр. Итинник кыра дьүһүйүүлэрэ, хоһуйуулара, ыта, ытын хоһуйуута, ол үөлэһиттэн кыым түһүүтэ, бу оҕолор көрөр-истэр, кулгааҕа тас гына тыаһыар диэри диэбиккэ уола таххан аҕатын кэтэһэрэ, бу барыта били айымньы ис хоһоонун арыйыыга наһаа үчүгэйдик дириҥэтэн, чахчы был психологическай хабааннаах айымньы дии. Оннуттан уопсанан биһиги улуу суруйааччыларбыт айымньыларын мэлдьи бу оҕолорбутугар оттон аахтара билиһиннэрэ сылдьар оттон ытык иэспит Володя бу тыл эйгэтигэр үлэлиир дьоннор, культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор. Оннуттан бу манна баар конференция кыттыылаахтарыгар өссө төгүл маннык ыҥырыы курдук этиэм этэ. Биһиги тыыннаах тыл конкурспут сылын аайы ыытыллар. Тыл күнүн көрсө олунньу 13 күнүгэр ыытыллар. Онуттан бу быйыл Гран-при аатын Туора Күөлтэн Зоя Зоя эпэр кими аатын кыһымаан устан 11 класс үөрэнээччитэ ылбыта. Да үчүгэйдик санньыар санаам сэргэтэ диэн айымньыны үрдэ үчүгэйдик кэпсээн чахчы таһыччы таһымнааҕын холобур көрдөрбүтэ дии. Онно бу биһиги конкурстар кыттар оҕолору кэтээн көрдөххө, Таатта оҕолоро төрөөбүт тылларынан тылларынан тылларын атын улуустарга холоотоххо төрөөбүт тылларын толору баһылаабыттара үчүгэйдик атыттарга холоотоххо өссө олох маннык ыраастык саҥараллара, айымньыны билэллэрэ наһаа көстөр, биллэр, ылыналлара биллэр холобур. Кинилэр сахалыы куттаахтара наһаа биллэр эбит дии санаатым сөп. Быйыл була биһи конкурска холобур туга наһаа кэҥээтэ, географията онлайн буолан, араас улуустартан барыта нуучча тыллаах оскуолаларыттан Дьокуускай куораттан эмиэ кытыннылар. Ол үрдээх үчүгэй кэрэхсэбиллээх холобур бу маннык конкурс баарын билэннэр, оҕолор үөрэтэннэр, кыттыннахтара дии. Онон бу биһиги инникитин даҕаны бу конкурска кыттан Таатта бары дэриэбинэлэриттэн оҕолор бары кытталларын бары кытталларын баҕарабыт. Хомойуох иһин бары дэриэбинэлэриттэн кыттыбаттар. Быйыл холобур хас түөрт нэһилиэктэн кытыннылар дии. Түт нэһилиэктэн кытынна сыыһааттаах буолла. Ытык Күөлтэн элбэх оҕо кытынна. Ытык Күөлтэн первый нүөмэрдээх оскуолаттан уонча оҕо кытынна мин билэрбинэн. Онуттан өссө төгүл махтанабын бу Татьяна Ивановналаах, Валентина Феодосьевналаах бу маннык кэпсэтиини таһаарбыккытыгар. Оннуттан оҕо Уопсайынан бу тыл эрэ өттүгэр барар оҕо диэн буолбатах. Оҕо саҥара, төрөөбүт тылынан саҥара үөрэннэҕинэ, кини толкуйа эмиэ төрөөбүт тылынан саҥарар оҕо толкуйа атын буолар, кута чөл буолар уонна оттон инникитин билиини ылынара эмиэ чэпчэки буолара буолуо дии саныыбын. Ол кэнниттэн хааччах суох буолар. Бастатан туран төрөөбүт тылгын толору баһылаа, онтон салҕыы эн атын омук тылларын төһө баҕарар билэрин хааччах суох. Онон биһиги оҕолорбутугар ону өйдөтүөхтээхпит. Бастатан туран, төрөөбүт тылгытынан ыраастык саҥара үөрэниэхтээххит диэн. Мин онон этэрим бүттэ. Махтанабын барытыгар. Махтал. Галина Ивановна. Ити уопсайынан Алампа ити суруйааччыларга диэн ыстатыйатыгар этэр диэн. Бу бисээтэл, суруйааччы буоларга, писатель буоларга диэн. Суруйааччы буоларга эн айымньы айаргар дьиҥ олоххо баары суруйаҕын диэн, суруйун диэн. Дьиҥ олоххо баары суруйун. Киһи бу бэйэтэ күннээҕи олоххо бэйэтин бу кистэлэҥ санаатын эппэтин, ону бу драма оҥороҥҥут суруйан таһаардаххытына, көрөөччү бу театрга кэлбит киһи ону көрөн бу бэйэтин көрүөхтээх бэйэтин толкуйдуохтаах, бу маннык туох эрэ куһаҕан быһыы буолбута буолбутун ханна эрэ ити олохпор көстөн ааспыта диэн бэйэтин бэйэтин толкуйдатар гына уонна туох эрэ санааҕа кэлэн уонна ити театр диэн статьятыгар этэр диэ театр театрга көрөөччү ыраастана кэлэр өйүн сааһылана диэн эһиги театрга бу сылдьыыны көннөрү көр-күлүү курдук санааман диэн Улуу сайдыылаах омуктар театрдаран театрдара театрдара хайдах тутуллан олороругар айым туох айымньылары туруоралларынан олом онон бу норуот тугунан олорорун өйө-санаата культурата ханнык таһымҥа сылдьарын көрдөрөр. Норуот сайдыытын. Иннэ диэн этэн турарда. Итиннэ бу туох Анемподист Иванович мээнэҕэ мээнэҕэ диэн буолуо да Анемподист Иванович бу холобура Саха театра туруутугар бастакы директор буолуутугар бу национальный театр баар буолуутугар сүҥкэн улахан кылааттаах. Биһи ону саха омуга барыта саха киһитэ барыта ону билинэр. Ону бу улахан сүдү улуу киһибит мээнэҕэ буолбатах ити. Кини бу киһи аахтаҕына ити элбэҕи көрдөххүнэ сөпкө хай бу ити Спартаковна эппитин курдук, Ольга Спартаковна эппитин курдук, холобура бу айымньы киһи нууччалыы эттэхэ сознаниета, өйө-санаата диэн буолар. Сознаниета, подсознаниета уһуктарыгар, творческай бурдук мышлениен уһуктарыгар ол уһугуннаҕына эрэ, оҕоҕо ону уһугуннардаххына эрэ кини бу кини бэйэтин толкуйдуур толкуйдуур бэйэтин санаатын этэр сааһыланар сааһыланар кыахтанар Инньэ диэханыбыт, дьэ онно инньэ диэн туран бу бүгүн биһиэхэ Дьохсоон нэһилиэгин баһылыга Петр Егорович Захаров киирэн олорор. Кини бэйэтэ Анемподист Иванович төрөөбүт дойдутун оскуолатын выпускнига, онон дьэ баһаалыста Петр Егоровичка. Оскуола дьон элбэхтэ алампанаахпыт буолуохтаах алампа сүгүрүйэр киһитэ. Дьэ ити бу кэпсэтиилэри истэ олорон киһи олох үөрэр. Да, Валентина Федосеевна, манна бэйэбит тааттылар эрэ баарбыт, атын улуустар бааллар да? Бааллар. Ээ, сөп, оччоҕуна олох киэҥ кэпсиимэ. тураллар. Республика барта киирдэ. Аа, сөп, сөп. Бу дук диэн Алампа барахсан оҕону иитиигэ Кини айымньылара наһаа улахан сүҥкэн суолталаахтар. Билигин дьыссаат саастаах оҕолорго оҕо-оҕо эрдэххэ диэн кэпсээнтэн хоһоонтон саҕалаан оҕону хамсатан, оҕоҕо араас кыракый тэттик кэпсээннэриттэн айымньылары туруортаан наһаа үчүгэйдик үлэлиир уһуйааннар бааллар. Онтон һыыйа таххан истэххэ алын сүһүөххэ сөптөөх эмиэ айымньылары туруоран бу Алампа оҕону иитиигэ, ийэ төрөөбүт ийэ тыл тылыгар сүөгэйигэр сүмэтигэр иитиигэ наһаа сөптөөх сааһынан араастаһар киниэхэ сөптөөх баҕайытык ылынарга наһаа үчүгэй Классик быһыытынан олох улахан айымньылара. эмиэ бааллар. Онуттан биһиги бары билэ сылдьабыт. Көрөти Онто барахсан чэ мин арыйа атыннык кэпсиим. Бу өттүгэр биһиги общественность Алампа кэс тылын толорууга улахан болҕомтону ууруохтаахпыт. 1935 сыллаахха кини бу өлүүн икки күнүнэ ыалдьан мөлтөөн ахсаан сыттаҕына ким Ойуунускайдаах кэлэннэр бу Алампа кэс тылын суруйаллар. Онно ааҕый, дуоллааҕый, дьэ туох ону ханна биэрэри, ханна туттарары сүүй баҕайыта дьэ кэпсээн, ипсээн дьэ суруйан. Ойуунускай бэйэтин буочарынан суруйан манна Николай Егорович Мординов да баар. Ол туоһулаан хайдылар. Ону ити бу кэс тыла хаһан туолары диэҥҥэ биһиги общественность бу Саха Республикатын суруйааччыларын түмсүүтүн сүбэтин эрийэ тардыахпытын наһаа баҕарабыт. Ол эбэтэр Алампа аатынан олох улахан, дьиҥнээх бастыҥ драма айымньыга бириэмийэ туруо. Көрө холобука көстөр да эһиэхэ манна көрдөрдөхүнэ бу копията сылдьар ол завещаниетын копията сылдьар ото бу маны хас бу түгэн көһүннэҕин аайы Мин маны ахтабын, бу боппуруоһу кэпсиибин. Уонна билигин ити Гаврил Гаврилович Андросовтыын бу икки сылтан бэттэх үлэлэһэн Чолбон сурунаалга Алампа аатынан бириэмийэлэри оҥортоон эрэбит. Быйыл түөрт бириэмийэни туттардыбыт публицистикаҕа, туохха, прозаҕа, поэзияҕа бастыҥ үлэлэргэ диэн, былырыын критикаҕа диэн баара. Онон Алампаны үйэтитиигэ Саха аймах оҕотун, орто саастаах дьонун, олох кыра ыччаттарбытыттан уостарыттан түспэккэ үлэлэнэ сылдьаллара. Бу аҥардас Алампа аатын оскуоланы эрэ буолбакка, бу туһаанна Тааттар улууһун оскуолалара буолбакка, өрөспүүбүлүкэ бүтүннүүтэ барыта бу Алампанан иитиллэн, ийэ тылга иитиллэн, ити икки суолталаах бу иитэр уонна иитиллэр диэн. Холобур, иитиллэр дьэ сааны иитэҕин дии батта. Ол курдук Алампа өйүгэр-санаатыгар, кини тылыгар-өһүгэр иитилиннэхпинэ биһи сахалар этэргэ дылы туруору ситиммит олох туруга диибин. Уонна биһиги убайдарбыт барахаттар хас биирдии айымньыларын иһигэр наһаа элбэх күлүүс тыллары кистээн саһыаран хаалларбыттара. Ол эбэтэр дьэ бу саха олоҕор, саха олоҕун укулаатыгар, саха олоҕу анаарыытыгар, саха олоҕу ылыныытыгар наһаа элбэх улахан үлэлэрдээхтэр диэн. Онон дьэ күндү доҕоттор, уһуну киэҥ эппэккэ, онон манан тэнийбэккэ, бука барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран, тоноҕостоох бэйэм тоҥхойон туран, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан туран, иэччэхтээх бэйэм иэҕэйэн тураммын бу Алампа сырдык аатын үйэтитиигэ, Алампа күн ахсын биһи баар буоларын тухары үлэлии-хамныы сылдьар дьоммор астынан туран, Алампа биир дойдулаахтарын аатыттан, кини дьоллоох кырыһыгар, төрөөбүт-үөскээбит кырсыгар, Дьохсоҕон сиригэр олорорбунан киэн туттан туран барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу курдук үлэлээн, хамнаан, айын, тутун уонна алаас уола Алампа барахсан аата ааттана турдун, кини сырдык, кини кэрэ, кини тапталы таҥара, үҥэр таҥара оҥостон турбут бэйэтэ, дьэ этэргэ дылы үйэ аас тухары баар буоллун диэн этэн тураммын барыта манна кырасаабыссалар олороҕут дии. Хайдах ити хаас да кэллэ бу күн олох киһи онон Алампаттан кыратык быһа тардан Дьэ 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 онно тээр олорбутум. Аксиан тээр Биһиги классиктарбыт, улуу суруйааччыларбыт аан маҥнай суруйааччы буолуохтарын иннинэ кинилэр тылбаасчыт этилэр. Дьэ бу улуу нуучча классиктарын тылбаастаан, онтон саҕалаан, онтон бу уһуйуллан таххыбыттарынан, онон дьэ эмиэ бардыбыт. Дьэ умнубутум булугунан баран тон хайдыахпыный? Өссө бары хаартыскаларгытын, сирэйдэргитин көтөргө буола буотан өссө табыллан ааҕыа эбиппин. Онон чэ буоллун. Я желаю иметь крылья долетать. Я желаю много богатства иметь. Я жажду прекрасной девой владеть, о любви петь. О, ты дева молодая, словно роза полевая, как ты прелестна и хороша, красотою природы наделена. Мин ыллым эйигин үрүҥ күн анныгар үктэл буор үрдүгэр, баайдааҕар бастатын үптээҕэр үрдэтэн, күҥҥэ көстөр күндүттэн күндүргэтэн, этим хаан имирэн, эт сүрэҕим эймэнийэн таһыччы таптыырбын. Ньуолдьаҕай ньуурдаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх көмүс доҕорум. Хардыылаабакка халбарыйан, атыллаабакка арахсан, уҥа түннүгүм аннынан уу курдук устан унаарыйан ааспыккын одуулаан турбутум, олус уйадыйбытым. Онуоха эн санаабын таппыт курдук, салаҥ сайаҕастык санныҥ үрдүнэн сандаарыччы көрбүккүн сааһым тухары саныы өлүөрүм тухары өйдүү сылдьан. Чэ, итигирдик Махтал, Петр Егорович. Дэрэ, салгыы баһаалыста бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр оҕолору кытта үлэлэһэр, билигин дьарыктыы сылдьар учууталлар, уһуйааччылар бэйэҕит уопуккутуттан кэпсээн, сэһэргээн. Охсон турарду. Матрена Петровна хуохту. Матрена Петровна сибээһэ куһаҕан буолан Дальше ким баар инне? Мин кылгастык Биһиги Туллукчан оҕо киин библиотека оҕо библиотекабыт дириэктэригэр манна биһиэхэ улууспутугар ыытыллар Таатта улууһугар ыытыллар сыллата Остуоруйа дойдута диэн театральнай көрүү проект авторыгар Альбина Дмитриевнаҕа баһаалыста. Альбина Дмитриевна. Эри, эри. Иван Федотович баргын да? Баарбын аа. Аха, дьэ оччоҕуна Иван Федотович, Таатта улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын салаатын салайааччытыгар Иван Федотович Ивановка, баһаалыста. Иван Федотович бэйэтэ дэгиттэр талааннаах, биһиги улууска киэн туттар биир Эрэ, Иван Федотович. Махтал. Дэ, Петр Егорович кэнниттэн этэр дэ, тоҕо болара булуо. Киһи олох хоһоонунан кэттэ дии, Петр Егорович. Эҕэрдэ, үчүгэй этии буолла. Уйбаан тойугунан күлэрэ. Хайыы. Звук тоҕо холбонон турар буолар. Ханна баарды, ханна хаҥарабын? Участниктар звуктары. Аһа. Мин былаана оттон Алампа аатынан оскуоланы бүтэрбиттэн туох буллаам дии. Выпускник буоларым быһыытынан оннуттан Алампа чуолаан үрүн туллук эрэ мөлбөстүр диэн холор ырыатын толорутугар тохоһоон булбут ырыата булла. Онно биһиги Алампабыт элбэх хоһооннор ырыа булбуттара саха ырыатын диэни бары билэбит, үрүн туллук эрэ мөлбөстүүрү бары билэбит, этэҥҥэ ылла норуот уостан түспэт ырыалара буолан оттон биһиэхэ хайаабыттара. Оттон бүгүн буоллаҕына ити хоһооннорун, иннэрин ырытыы диэн буолла төһөрүн кэпсэтиибит. Ону улаан мин хоһоону ырыппатаам гынан баран манна үрдээх үчүгэй биир бэргэн этиилэрин бу баайаҕым бириэмэ иһигэр кыратык көрдүм диэххэ. Онно буллаҕынан биһиги Алампабыт кырдьыктааны бу күнүн дьылын аттарыытын, ону таһынан элбэх биһиги ыччаттарга буоллун, оҕолорго буоллун, орто саастаах дьоҥҥо, аҕам саастаах дьоммутугар элбэх холобур буолар хоһооннорун, кини драмаларын, дьэ сүрдүк хаалларбыта. Оннуттан дьиҥинэ биһи бастакы Саха театрын төрүттээбит биһиги биир бастыҥ киһибит буолла дии. Онон буллаҕынан итиннэ эмиэ дьиҥинэ туох олох элбэх этиллиэн сөп. Ол балаан манна то биир тугу ааҕан иһитиннэриэм көрөн олорон манна ол кини бэргэн Инник да эппит эбит диэммин санааҕа кэллим дуу. Маннык диэн этэр: били саха Алампаны этэллэр эбит, саха лирикатын төрүтээччитэ диэн. Онно улаана маннык диэн бэйэтэ холобур эппит. Олор ырыа диэн ыпсарбыппын хонугунан холобурдаан баран хоһуутун хотооруҥ, бириэмэтин билэн баран бэттэҕин билгэлээриҥ, сылын сыаналаан баран, сыыһатын ырытаарыҥ, күнүн аҕан баран күлүү оҥостооруҥ, көмүс доҕотторуом диэн. Ити курдук киһи Бу бириэмэ хас биирдии холобур тугар кини күнү-дьылы аттарыыта уонна оттон ханнык кэмҥэ ин сөп түбэһиэхтээҕий бу үрдүк кини инник курдук этиилэри уруйан таһаарар. Оннуттан оскуолаҕа да сылдьан ин холобур биһиги туохтарын оонньуур этибит пьесаларыгар игин биһиги оонньооммут оҕо сылдьан эмиэ үрдүк хайаан кэбиспит оскуола үөрэнэ сылдьаммыт. Онно ити үрүн туллук эрэ мөлбөстүүр диэн эрэтин куруук эрдэ сылдьан Онно оннотон бардахпыт, кэллэхпит аайы иһин үрүн туллугу ыллааммыт, кини бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кырдьык даҕаны биһиги икки атахтаах дьон-сэргэ бары туох эбит дии тапталтан кэлбит дьон буллахпыт дии бары эдэрдиин эмэнниин бары тапталтан кэлбит дьоммут бу хайдахтаах курдук орто дойдуга таптал күүһэ баарын билиҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн укулаата дьиэ кэргэн тирэҕэ бу манна сытар оттон таптал төрүтэ киһи киһиэхэ истиҥ сыһыана киһи киһиэхэ эйэлээх буолуута үтүөтүк сыһыаннаһыыта оттон бу манна үчүгэй көстө сытар. Онон былааныттан биһиги мин санаабар мин санаабар бу оҕолорго билиҥҥи биһиги ыччаттарга үчүгэйдик пропаганда диэн буола булан нууччалыыта биһи тарҕатыахха наада буолуо дии саныыбын ыччат эргэҕэ ыччат эйгэтигэр холобур биһиги араанай брендиннары оҥорон дуу эбэтэр ыччакка аналлаах үчүгэй Алампа хоһоонноруттан ырытыыга да буоллун, хоһоон күрэхтэһиитэ да буоллун ыччат икки ардытыгар. Ол иһин биһиги сатыахтаахпыт диэн этэбин. Онутун ийэ тылбытын угуннарыыга биһиги бэт аҕыйах туох күлүүс тыллардаахпыт биһи сахалар. Онон буллаҕына бу холобур туох диэнтэн биһиги эһээлээх эбээбитин бука барытын дедушка бабушка иэнигэр баппыт. Оттон дьэ ийэлээх аҕабытын хайдах эрэ буолла биһиги мама папа диэн буллубут. Онон буллаата бары даҕаны оннук үксүлэрбит оннук ыҥырар булуохтаахпыт мама папа диэн. Онтон буллаҕынан алгыы биһиги оҕолорбут биһи сиэннэрбит араата мазер фазер диэн ыҥырар булуохтара дуу хайдах дуу онон буллаҕына биһиги ити сүрүн ийэ тыллар диэн эмиэ ыҥырыытын биһиги бэйэбит бу эдэр дьон буолар быһыытынан биһиги бэйэбит оҕолорбутун эмиэ онно чугаһаттаммыт иитэ сатыахтаахпыт буолуо дии саныыбын. Биһиги билиҥҥи эдэр көлүөнэ төрөппүттэр, ийэлэр, аҕалар. Онон буллаҕына бука бары төрөөбүт тылбытын таптыахайын, оннутун төһө кимиэхэ хайдах кыалларынан хайдах табылларынан, дьиэ кэргэн иһигэр буоллун, дьиэ кэргэн таһыгар буоллун, уруунан буоллун, аймаҕынан буоллун, төһө кыалларынан биһиги ийэ тылбытын испитигэр илдьэ сылдьаммыт ийэ тылбытын ыҥыран ылыаххайын, хас биирдии киһиэхэ ийэ тыл испитигэр олоро сылдьар, бүтүн оттон кыра-кыралаан биһиги олоххо киллэрэн истэхпитинэ, ийэ тылбыт бэйэтэ уһуктан, салҕыы сайдан үүнэр сахабыт тыла куруук баар буолуоҕа, тыла суох омук, омук суох диэн мээнэҕэ биһиги өбүгэлэрбит эппэтэх булуктаахтар. Онон бука барыгыта бүгүҥҥү бу истиҥ сэһэргэһиинити мааҕын истибитим, кырдьык ырытыылар буоллулар, кырдьык даҕаны киһи истэ олорон бэйэбит даҕаны элбэххэ үөрэнэн, билигин даҕаны өссө үөрэнэрбит инникитигэр турар, элбэҕи истэрбит, билэрбит, көрөрбүт. Онон бука барытыгар айар үлэҕитигэр ситиһиини, дьолу-саргыны бары чөл буолун, чэгиэн буолун, эйэлээх буолуохха уонна үтүө санааны баҕарабын. Махтал, Иван Федотович. Иван Федотович үрүн туллу бөрөмө бүстүүттэн быһатардан ыллаары гынна дуу диэн Мин эмиэ ыллаары гынна дуу диэмин кэтэстимэ. Ыллыахпын да сөп дьигинэ. Дьэ, дьэ, истиэххэйин. Дьэ, дьэ, дьэ. Олох аҕыйах тугуттан лаан иһитиннэрэ кырдык Петр эппитэ баар хандал хаспыт кэллэ бары күлэн-үөрэн мичиҥнээн сырдаан уһуктан эрдэхпит дьэ билигин Оннук. Бука барыгытыгар биһиги истиҥ ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, эдьиийдэргэ, балтыларга бука барыгытыгар үрүн туллук эрэ мөлбөстүүк диэн ырыаттан быһа тардыы. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр, маҥан туллук эрэ даластыыр, ырастыыр эрэ мөлбөрдүүр, Доҕойум малыыр эрэ доҕорум, Ылыбаҕайдыыр эрэ чыычааҕым, Туохха баҕас эрэ туора көрөн, Туохха ыйар эрэ буллуҥ дуу, Тулуктуур эрэ доҕорум. Но, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолла. Олус үчүгэй. Тэмин кылгастык этэбин да? Дьэрэ Марина Николаевна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн өссө төгүл бука баргытыгар улуу байбыт аатыгар анаммыт тэрээһининэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ мин төрүт манна кыттыһыам оҕо айан диэн хайаабытым гынан баран маны истэн олороммун хайта эрэ этиэхпин баҕардым. Холобура бу Татьяна Ивановна уола үчүгэй баайты бэйэтин санаатын эттэ, онтон мин оҕом эмиэ кыра эрдэҕиттэн Таатта народнай театрын сыанатыгар артыыстаан оруоллары толорон улааппыта. Билигин 20 сэттэтин туолуохтаах быйыл сөп. Ол оҕо буоллаҕына, холобура, бэһис кылааска сылдьаннар үһүө буоланнар Манчаары испиктээкилгэ Манчаары оҕолорун оонньообуттара. Ону бүтэһик сыанатыгар Манчаары кырдьан өлөр онно оҕолоругар кэс тылын этэр. Ол онно киирэн баран ити Дима Ковлеков, Наташа Наумова, Айаал Семенов үһүөн Хайаатар даҕаны, оонньоотулар даҕаны ол сыанаҕа киирэннэр дьиннээхтии харахтарын уута тохтон ытыыллар этэ маккыраччы. Просто маннык туора хоттоотоллор. Ону булааны биһи буланы ыйытабыт. Этиэн тоҕо инник олох дьиннээхтии ытыыбыттан ытыыбыт дии тоҕо ытыыгыт диибин. Ото аҕабыт өлөн эрэр дииллэр ээ. Ону ото билбэт дьээдьэҕэ паттоттон өйдүүгүн паттону хаттара иһин би хаттара аҕаҕыт өлөн эрэр курдук та диэн этэллэр. Оттон наһаа дьиннээхтик өлөр ээ дииллэр сөп. Ону онон иһиттэрэн аатаха туох эбит. Театр хүрүнүр уола сыала-соруга диэн иитэр-үөрэтэр буоллаа дии. Уонна театр диэн игровой моменнаах буоллаа дии. Оҕо буоллаҕына хас биирдии киһи барыта бэйэтин сыыһатыгар үөрэнэр дииллэр дии. Атын киһи сыыһатын көрбөт диэн. Онно оҕоҕо холобур бу айымньыны бүгүн ааҕан аҕал онно хассын кэлэн миэхэ ис хоһоонун кэпсээ диэтэххэ наһаа оннук күүскэ ылыммата буолуо манна булана артыыстыы дьоннор кинилэр бэйэлэригэр кээмэйдээн көрөннөр ол олоҕу олорбут курдук ол кэмҥэ киирэннэр ол артыыстар дьоннор кытта тэҥҥэ алтыспыт курдук санананнар уже бэйэлэрин опыттарын курдук ылыналлар эбит диэхпин баҕарабын. Онон буланы биһиги ити улуу убайбыт Алампа суруйбут образтара реалист суруйааччы буолан олох дьиҥ чахчы билиҥҥээҥи олоххо баар образтары суруйар, сырдатар буоллаҕа дии. Ону көрөннөр, истэннэр, монологтарын ааҕаннар оҕо быдан элбэххэ үөрэнэр диэхпин баҕарабын. Махтал. Сөп, Марина Николаевна, махтал. Эти кырдьык туруора сылдьыбыппыт Алампа Манчаарытыгар оонньообуттара. Бу Марина Николаевна уолаах. Ити үөрэтэр, иитэр, үөрэтэр диэн. Ону бу Изабелла Александровна киирдэ биһи кэпсэтиибитигэр кини наһаа үчүгэйдик бары билэҕит Изабелла Александровна педагогическай наука кандидата, алампавеппыт. Биһи улууска манна бу ки Алампа үөрэҕэ учууталларга диэн наһаа үчүгэй ыстатыйалаах, ол ыстатыйатын көрдүбүт, иһиттибит. Онон дьэ эрэ баһаалыста бу, бу ыстатыйатыгар Изабелла Александровна наһаа үчүгэйдик эппит. Бу туохха Алампа айымньылара Алампа олоҕо, Алампа олорбут олоҕо кини туохха үөрэтэрий, тугу этэрий диэн. Онон дьэ Изабелла Александровна, баһаалыста. Энэн күндү бүгүҥҥү түһүлгэ кыттыылаахтара биһиги Алампабыт түһүлгэтэ иккис күнэ түөрт хайысханан үлэлээ бу төрдүс хайысха буола турар хассын өссө икки хайысха баар дьигинэ буоллаҕына тон историята бу хайысханы биһиги киллэрбэтэхпит монолог толоруута уонна ырытыыта диэбиппит ону хаам Киһи үөрэрэ баар. Бу тыйаатыр үлэһиттэрэ, бу театральнай монолог иитэр-үөрэтэр өттүн ырытыаххайын диэттэрэ уонна бу ыыта тураллара киһини саамай үөрдэрэ онно аһатар. Оттон баҕар этии үөрэх өттүттэн киириэн сөп эбитэ буолуо дии. Ол гынан баран оннук буолбакка бу тыйаатыр өттүттэн маннык киирэн бу турара өссө бу күүһүрдэр диэххэ наада. Чахчы үлэлии хамсыы сылдьаллара биһиэхэ күн бүгүҥҥэ саамай сыаналаах диэн эһиэхэ бу тэрийээччилэргэ махтанабын. Уонна оттон бу билиҥҥи тон били математикым наар киирэн таххар төһө киһи киирбитин ынахтын ол курдук холобура саамай элбэх киһи кытта олорор 60 киһи кытта олорор диэн көрөбүн бу киһи кытта олорор ол аата буолла маны өйдөөччүлэр киирэн олороллор уонна онон биһиги чахчы бу кластербыт үлэтэ үлэтин биир көстүүтэ диэххэ наада. Онон ким Валентина Федосьевна эппит холобура тугу кинигэтэ таҥара буолбут киһи, киһи буолбут таҥара диэн кинигэтин биһиги Валентина Григорьевна Семеновалыын хомуйан оҥорбуппут. Онно мин өттүттэн бу айымньыларын көрбүтүм уонна педагогическай холобура биһиги норуот методиката ханна баарый, туох баарый диэн ону ырытаммын таһаарбытым. Онно буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу оскуолаҕа үөрэтэр методикабыт бу сахалыы методикаттан олох утарыта турар методикалар диэн итиннэ көстүбүтэ. Холобура, дьэти бу айымньыларга көстөр үтүө, мөкү, үрүҥ, хара, баай тот, аччык, ин диэбит курдук биһиги методикаларбыт кинилэр бу индивидуальный саха, саха былыр-былыргыттан бэйэтин кытта иитэн олох оҕону индивидуальный үөрэппитэ ол көстөр билигин буоллаана биһиги кылаас иһигэр Дьокуускай куоракка холобура тюданчалы оҕону түмэн үөрэтэ олоробут. Онтон ол дьэ эффегэ төһө хайдаҕын ол онно көрөҕүн. Уонна итиннэ оттон наар наардааммын бүтүнүүтүн ити методикалары ырыппытым. Онно оттон интэриэһиргээччилэр онно көрүөххүтүн биһиги норуоппут иитэр-үөрэтэр методиката ньымата туоххатый хайдаҕый диэн онно көрүөххэ сөп. Онтон дьигинэ буоллаҕына бу бүгүн ити биһиги психологтарбыт саҕалаабыттара иккис үөрдэр тирэх бу Алампа айымньылара чахчы философскайдар уонна психологическайдар. Ити саамай улахан тирэхтэр. Табытыгар сүрүн улахан тирэхтэрэ биһиги омук буоларбыт уратытын тирэхтэрбит буолаллар. Но бу бастатан туран философскай өйдөбүллэр барыта наһаа үчүгэйдик боростуойдук этиллэллэр. Онтон психологията диэн эмиэ бу киһини турукка киллэрэн ырыттаххына бүтүннүү психологическай өрүттэнэр. Ол аата буоллаҕына бу айымньылар моделлар. Айымньы барыта модель. Ити туох олоҥхо эмиэ моделын курдук бу айымньылар эмиэ моделлар. Киһи ол моделы булар, онтуган буоллаҕына бу киһи бэйэтин бэйэтэ иитэн суолларын көрдөрөр. Уонна наһаа үчүгэй күүстээх тыллардаах бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу айымньылартан бу олоххо ыарахан балаһыанньаҕа киирбит дьоҥҥо, ыалдьар дьоҥҥо, туох эрэ барьердаах дьоҥҥо лампа тылларын булан ааҕан, онун өрүһүттэн тахсыах этиэхпин сөп. Киһи маннык ол туруктан киһини бу тыллар бэйэтэ соһон таһаараллар. Эн онно тугу да гыммаккаҕын аҕыаххын эрэ наада. Эбэтэр киһи гыныахпытын сөп гыныахпытын баҕарар буоллахпытына, эн ону кын маны кын диэн эппэккэ, били аахтарыахха эрэ наада. Аахтаҕына бу дорҕоон күүһүн бэйэтэ соһон таһаарыахтаах. Оттон дьэ били уустукка эбэтэр били дириҥҥэ киллэриэххин баҕарар буоллаххына, кинини ырыттарар наада. Ол ырыттараргар. Де чинчийэр үлэбит онно көмөлөһүөхтээх. Бу хас биирдии этиитэ ити хибилигин бу нер буолбукка баайаҕалар холобура биирдии хоһоону хоһоону строканан ырыттылар. Ол курдук олох ырытан дириҥҥэ киллэрэн өйү да Русь этэринии тохсус таһымыгар таһаарыытын ырытан таһаарыаххын сөп. Оттон кини аҥардас ырыппакка эрэ ааҕыынан киһи киһи буолар суолун мантан булунар. Онон бу ити наука барда дакаастанан турар. Бу тас үлэ эн ааҕыҥ тылгынан этэҕин, күүһүрдэҕин бэйэҕэр искэр киллэрэҕин диэн. Ити наукаҕа адьас бүтүннүү да дакаастаммыт суол буолар. Ити бу мону туохха түөт э ким тыыннаах тылга ити ыытар тэрээһиннэригэр түөт нэһилиэк эрэ, түөт оскуола эрэ кыттыбыта диэтэ. Ити аҕыйах адьас төһө кыалларынан онтон улууһун ааттаалаабыта полный улуус кыттыбыт. Ити этэр биһиэхэ күн бүгүн Алампа айымньыта хайдах курдук күүһүн күүстээҕин. Онон нэһилиэк оскуолалара, тыа оскуолалара, то оскуолалара саха тыыннаах оскуола бүтүннүүтэ оҕото ааҕан биһиги саха буолан тахсыахтаахпыт. Ону кини бу философията, психологията, педагогиката бүтүннүүтэ оҥорор. Онон дэһиэхэ бука барыгытыгар бу кэпсэтиилэр чахчы хас биирдии киһиэхэ туох эрэ саҥа суолу арыйыа, хайаан даҕаны арыйыа диэн эрэнэбин уонна туһала туһал үлэтигэр туһанан бүгүн манна 60 буоллахпытына кэлэ икки сыл иккис өссө икки сылынан буолан олоруохпут диэн эрэнэбит. Махтал. Сөп, Изабелла Александровна, алгыһын тиийиэхтэн диэххэ, сөп, ытыктабыллаах кыттааччылар өссө санаатын этинэр, бэйэтин үлэтин кытта үллэстэр, дьэрэ бэйэтин көрүүлэрин этэр, ким баҕалаах баарай? Бириэмэбит түмүктэнэн эрэр. Оччо уопсай түмүк түмүгү таһаарарга бүгүҥҥү кэпсэтиинэн түмүгү этэргэ Марианна Вячеславовна Степановаҕа тылы биэрэбит. Бу улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччытыгар баһаалыста Марианна Вячеславовна. Дорооболорун коллегалар. Улууспутугар, республикабытыгар бэртээхэй бу Алампа аныгы искусство биенналета буола турарынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн оруон ортотугар сылдьабыт. Уопсайынан бу хайысхалар барыта тиэмэттэн наһаа интириэһинэй. Хас биирдии киһи айар-тутар, үөрэтэр, сырдыгы, үчүгэйи, кэрэни тарҕатааччыларга барыларыгар онно барытыгар анаммыт. Оннуттан туох баар дьон-сэргэ барыта киирэн кыттыан сөптөөх түһүлгэлэри тэрийэ сатаатыбыт. Уонна ити биир үчүгэй баайга төрүт кыттыһабын. Билигин 60 буоллахпытына кырдьык Хевелин Валентин Козлов киирэн таҕыста. О, 300 буолбут киһи диэтэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ, ол курдук оттон һыллата улаатан иһэн төрүт маннын тириэһиргиир, ырытар, олоххо туттар, холобура бүгүн хол кэпсэтэн бараммыт хассын умнан биспэппит курдук олохпутугар тутта сылдьан ону сулус оҥостоммут, ону былааҥҥа киллэрэн, олоххо киллэрэн үлэлиирбитигэр дьэ вот ону ситиһиэхпитин наада. Оннуттан проект быһыытынан билигин үлэлии тураллар хас да үчүгэй бэртээхэй проектары кэпсээтилэр. Ол курдук Тыараһаҕа буола турар проект үлэлии турар. Биһиэхэ ити маҥнайгы нүөмэрдээх Алампа аатынан оскуола хас даҕаны проектаах ону барытын үлэлэтэ сылдьар холобура начальнай класстарга, орто саастаахтарга, улахан класстарга диэн. Ол курдук оҕо библиотеката театральнай фестиваль сыллата ыытылла турар. Маны таһынан уус-уран ааҕыынан төрүт умсугуйан туран дьарыктана сылдьар биһиэхэ Харбалаах орто оскуолатын наһаа үчүгэйдик дьарыктанар, Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата дьарыктанар. Онон балаана опыт баар, ол гынан баран көрөргүт курдук итти кыттыы уонна ону төрүт программаҕа киллэрэн үлэлээһин төрүт сэдэх буолан эрэриттэн биһи куттанабыт. Ол иһин буоллаҕына Изабелла Александровна ровно бэлиэтиэттэ. Тоҕо диэтэххэ бу эйгэ төрүт оҕо сааһыттан, дьыссааттан, оскуолаттан, ыччакка, улахан дьоҥҥо барыта ситимнээхтик барарын сыалтан төрүт бииргэ ылсаммыт үлэлиэхпитин наада диэн наһаа үчүгэй бу Валентина Федосьевна, Татьяна Ивановна бу кэпсэтиини үчүгэй баайдык иилээн-саҕалаан тэрийэн ыыттылар. Онуттан этиибит буоллаҕына бурдук. Барытын тиһиттим. Уоннаттан театр диэн бу театр диэн биһи олохпутугар кырдьык оруола тугуй диэн элбэх статьялардаах. Онно ол статьяларыгар, Алампа статьяларыгар оҕолордоххо этэр дии сүрүн идеята төрүт ключевой момент, нууччалыахха кыратык ключевой биир төрүт тутан турарбыт туох диэн. Бу театр уопсайынан кини көстүүтэ, кини ис ханастааһа, онно сылдьааччылар эгин барыта тугу туоһулууруй? Бу регион ду, эбэтэр бу государство ду кини төһө үөрэхтээҕэ, төһө сайдыылааҕа, ол таһымын көрдөрөр сиэркилэ. Наһаа улахан этии диэн, наһаа эппиэтинэстээх улахан этии. Ону буоллаҕына биһи манна эмиэ ырыттыбыт аҕай. Францияҕа кырдьык барбыппыт, блин, Мадам Помпадур опера театрын хайдахтаах курдук илдьэ сылдьаллар дии. Хайдах курдук Россия биһиэхэ бу театральное искусство сайдыытыгар Россияҕа биһиэхэ сүҥкэн кырдьык улахан үлэлэр бара тураллар. Саха сирин ылан көрүөххэйин биһиэхэ хайдахтаах курдук элбэх хас да театрдаахпытый дии. Нуучча драм театра, саха драм театра, опера и балета театр, театр юного зрителя диэн дэтирдик театрдарбыт. Ити барыта бу саха киһитэ кырдьык сырдыкка кэрэҕэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ улахан суолтаны уурарын көрдөрөр ол туоһута буолар. Онтон норуот театрдарыгар киирдэхпитинэ, билигин республикаҕа эмиэ хас улуус аайы норуот театрдара үлэлии тураллар. Онтон бастакынан биһиэхэ тэриллибит Былатыан Ойуунскай аатынан народнай театр бу биһиэхэ үлэлии турар. Биһиэхэ сыллата репертуар барыта саҥаттан саҥа туран иһэр. Оннуттан үксэ репертуар били оҕо программатыгар баар игин репертуардар киирэллэр дии. Биһиги билигин төрүт уопутаран дьэбиккэ диэри көрөн олоробут. Хаһыс кылааска ханнык туох репертуар киирэрин, онуттан биһиги ол онно күүстээх үлэни ыытыахпытын наада билигин тоҕо бу спектакльларга сылдьыыны биһиги оҕолорго хааччыйыахтаахпытый тоҕо биһиги бу маннык репертуары туруоруохтаахпыт игин диэн ити вопростарга барыта тэҥҥэ үлэлэһэр оннук үлэ хайысхатын тэрийиэхпитин наада эбит сөп оннуттан төрүт мааҕын шир шаарын үрдүнэн көтөн ылбытым. Мин шир шаарыттан үөһэ тураммын көрүөххэ эрэ ханнык государство хаамай хайдыылааҕый диэн. Онон көрбүппүт бу Финляндия курдук бэйэм илэ харахпынан эмиэ көрбүт дойдум. Манна экономическай балаһыанньалары кинилэр төрүт үчүгэй туруктаах, онно үөрэхтээхтэрэ да элбэх, уонна үлэлээх да буолуулара элбэх, уонна бэрээдэги кэһии ахсаана төрүт кыра. Ону буоллаҕына төрүөтэ кинилэр оҕо айар дьоҕурун наһаа эрдэттэн сайыннараллар, онно наһаа улахан болҕомтону уураллар. Кинилэр буоллаҕына бу этэллэринэн айар киһи төрүт государствоҕа улахан кылааты киллэрэр киһи буолан тахсар диэн. Ол ата буоллаҕына бу айар күүс, айар талаан тахсыан сөп эбит бу театр через таккын хэппил ол нөҥүө да монолог ааҕыыта эмиэ оннук дьону холобура Казахстаны ылан көрүөххайын бу президеннэрэ Назарбаев бэйэтэ туох таһаарбыт уураах таһааран хас биирдии оскуолаҕа театр детскай театр оҕо театра үлэлиэхтээх диэн уураах таһааран хас биирдии оҕо онно кыттарын хааччыйаҕыт диэн буотун кытаанах уураах таххан турар эбит. Бу буоллаҕына туга этэрий? Эмиэ айар-тутар дьоннор айар-тутар исписэлиистэр ол ата дойдуну сайыннарар, бэйэлэрэ сайдарын бэйэлэрэ сайдалларын тустарыгар онно исписээлинэйгэ анаан оннук усулуобуйаны тэрийтэрбит эбит. Билигин көрөҕүт, Казахстан хайдах курдук улахан экономическай сайдыыга таҕыста. Дьэ ити ити холобура опыттары ылан көрдөхпүтүнэ, төрүт ырааҕынан баран кэллэхпитинэ, биһи бүгүн наар бэйэбит иһин ырыттыбыт да, онтон буоллаана ыраахтан аҕалан дии бэйэбитигэр бурдук киллэрэр буоллахпытына, ити наһаа үчүгдүк бары эттилэр. Холобура, ханна кэллим кэллим аха. Изабелла Александровна ити ыстатыйатын эмиэ аахтыбыт. Онно ырыттыбыт, онно бу наһаа үчүгэй кинигэ коллегалар холобура билсэ илик буоллаххытына билсэргитигэр ыҥырабын. Киһи буолбут таҥара, таҥара буолбут киһи диэн Валентина Семенова уонна Изабелла Сивцева автордардаах үрдээх үчүгэй хомуурунньук кинигэ таххыбыт. Онно ол статьятыгар бу туох диэн учууталларга диэн Алампа үөрэҕэ учууталларга диэн ыстатыйатыгар бу кыдьык норуот үөрэҕэ саха үөрэҕэ киириитин ол методикатын туһаныы уонна ол ыстатыйатыгар наһаа үчүгэйдик биэс идэ кистэлэҥин арыйан кыратык сэгэтэн ырытан ылар уонна киһини толкуйдатар үчүгэй баайкай үс боппуруос туруорбут. Туохха үөрэтэбит? Хайдах үөрэтэбит уонна тугу ситиһэбитий диэн. Дьэ ити билигин бары барыбытын долгутар конкурентноспособнай диир туохпут тылбыт барыбытыгар киирэн турар. Ол ата киһини билигин иитэн үөрэтэн таһаарыы уопсайынан туохха бардыр дэгиттэр талааннаах, эргиччи сайдыылаах, бары да артыыс буолбаталлар, оттон үчүгэй экономист, үчүгэй быраас, барыта киһи киһитэ буолан таххарыгар онно туһана туһаламмыт үлэни ыытыахтаахпыт. Онно дьэ кырдьык даҕаны бу Алампа этэринэн Алампа этэринэн театр киһи утуйбут кистэлэҥ санаатын уһугуннарар, сайыннарар оскуола буоларын бары туһаныахтаахпыт уонна бары өйдүөхтээхпит. Онон буоллаҕына мин бүгүҥҥү кэпсэтиигэ түмүгэр тус бэйэм эмиэ санаабын этиэхпин баҕарабын. Ити наһаа элбэх санааны иһиттибит, онон хомуйан даҕаны этиэхпин баҕарабын. Биһиги Таатта улууһугар, республикабытыгар хас биирдии оскуолаҕа оҕо театральнай студияларын арыйаммыт, онно хас биирдии оҕо бу эйгэҕэ киирэн сыстан, кэрэҕэ, үчүгэйгэ сайдарыгар ол эйгэни тэрийиэххэйин диэн ыҥырабын. Чэ, кылгастык эттэхпинэ этигирдик. Бэп Марьяна Вячеславовна махтал. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүҥҥү кэпсэтии кыттыылаахтара. Бу истэ олорон киһи маннык диэн хайат. Бу наһаа элбэҕи ити Эттигит Галина Ивановна эппитэ, Валентина Семеновна эппитэ, бу Алампа айымньыларыгар наһаа элбэх символиканы символика баар диэн туттабыт диэн. Ону бу символлары ырытыыга дуу, туохха дуу хаддыр маннык төбөбөр санаа киирдэ. Ити символлары ырытыыга оҕолору ити ньыманы ити символлары көрө нууччалыы эттэххэ вычисляйдыы үөрэт вычисляйдыырга үөрэтиэххэ наада. Алампа эрэ айымньыларыгар буолбатах, уопсайынан классик суруйааччыларга ити символлары туттуу баар буолуохтаах. Ити бэйэтэ туспа дириҥ баай улахан баҕайы туох тэрээһин буолуох курдук наһаа интэриэһинэй. Аны туран булла маннык диэн санаа кэллэ. Бу Таатта улууһугар эрэ буолбатах, өттө республика үрдүнэн ити уоланнар ааҕыылара да буолар, кыргыттарга да элбэх уус-уран ааҕыы, живая классика игин. Итинэн була бу оскуолаҕа үөрэн оскуоланы бүтэрбит оҕолорго бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьон бэйэлэрин санааларын этиэхтэрин наада. Бу олор оҕо эрдэхтэриттэн Маннык кружокка дьарыктанан, театрга сылдьан, онно образ толорбуттара бу кэлин киһи хара буолалларыгар нууччалыы эттэххэ становление личности буоларыгар тугу биэрдэй диэн, тугу туһалаатай диэн. Биһиги этэбит саха амсайдаҕына, саха туттаҕына, хаптаҕына, саха бэйэтин хараҕынан көрдөҕүнэ, эт кулгааҕынан иһиттэҕинэ быдан ылынабыт диэн. Ону ол сурукка холобура тиһиллэрэ үчүгэй, суруллубут суоруллубат. Онтон билиҥҥи аныгы үйэҕэ ирдэбилинэн биһиги билигин ити WhatsApp мессенджер, араас мессенджердарынан ити Instagram буоллун, TikTok буоллун, ол онно таһааран биһиги бу оҕо уус-уран ааҕыыга дьарыктанарын, саха классиктарын ааҕан, билэн, үөрэтэн этэрин, онно баҕатын уһугуннаран биһиги оннук хамсааһыны таһаарыахпытын наада эбит. Бу оҕо көрөн баран мин эмиэ маннык дьарыктаныахпын баҕарабын, мин эмиэ бу салайааччы курдук буолуохпун баҕарабын, маннык тыллаах-өстөөх, бэйэм төрөөбүт төрүт тылбынан маннык сахалыы толкуйдаах диэн бу оҕо биирдэ ону көрөн баран истэн баран бэйэтэ санаата бэйэтигэр бэйэтэ кэлиэхтээх. Кинини ким да күһэйэн, этэргэ дылы таһыйан, мөҕөн, этэн онно тиэрдибэт. Киһи бэйэтэ баҕардаҕына эрэ, баҕа үөскүөн наада. Чэ, инньэ диэн тураммыт бүгүҥҥү биенналебытын дьэ. Ити Валентина Федосьевнаны истэн олороммун мин эмиэ кыратык бэйэм бу Кустук оҕо драм театрын халайа сылдьар киһи быһыытынан ото биһи үлэбит оҕолордуун олус аһа сэргэх үлэ ол курдук бу кэлин бириэмэҕэ биһиги бу театрбытыгар дьарыктанар оҕо ахсаана үгүс үксээн эрэр диэн этиэхпин баарабын. Ол курдук дьыссаат хаҕыттан биһиги бу туох спутник дэнэбит дии. Аха, спутник ылынаммыт чүбааты дьыссаат хаҕыттан бэйэбит дьүһүйүүлэри туруоран оҕолору ааҕарга, саҥарарга үөрэтэбит. Холобур, былырыын кэнчээрилэр гран-при буолбуппут диэбит курдук. Онно ити Валентина Федосьевна наһаа үчүгэйдик эттэ. Бу. Драмтеатрга дьарыктаммыт оҕолор санааларын түмэн туох билиҥҥи дьарыктана сылдьар оҕолорго, оскуола оҕолоругар дьарыктаныан баҕалаах бэйэлэрин сатаан ис санааларын таһаарбакка сылдьар оҕолорго бу сэтинньи ыйга буолуохтаах Кустук фестивальбытыгар үчүгэй баайыты инни материал оҥороммут таһаарар эбиппит диэн. Хайдар инник санаа киирдэ. Эти кустуктар инник республика ыҥырыы быраҕан онно көрдөрүөххэ наада. Мен аныахпар оҕо бэйэтэ бу ити өссө төгүл хатылаабаппын киһи бэйэтэ көрдөҕүнэ бэйэтэ иһиттэҕинэ киһи ымсыырдаҕына үчүгэй ымсыырыы буолуохтаах кэрэҕэ ымсыырыы киһи барыта үчүгэйгэ оҕо барыта үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһар Ол ону биһи ону ымсыырдар ол санааны уһугуннарар курдук хамсааһыннары таһаарыахтаахпыт дии санаатым. Сөп, чэ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттыбыт дьоммутугар барҕа махтал. Санааҕытын этээрин, үллэстээрин, көрсүөххэ диэри хасын түөрт чааска искусство искусство культура түмүктүүр тэрээһинигэр түмүктүүр тэрээһинигэр Алампа аныгы искусство биенналетын түмүктүүр тэрээһинигэр эмиэ бу курдук телевизорга олорор курдук сананан баран кэлэргитигэр көрсөбүт дьэ махтал махтанабыт Махтал.